Асыр информационный берені көрағат маңнай кылгастық сүрін санунтан. Бүгін Илдархан үйе білі онын нүрбол ұстырғыр үлеләді. Құтталы суық онына қачыстығалақ мастығыны соллары националы бірайы кетінен сақасыргер регионнағы соллары үрімі нүр тұтыр үлі салғанар. Республикаға әлбек оғылақ ғыл Ақсана Мантанинне әбілдер сіншілі. Илдархан бүгін күн бастакан аргар 200 күнін үйе бүлілу ғырлеләді. Ол күрдік өрі сұңғыр тұрар, қорын әлегер тұтылла тұрар. Хеттуан 5 местелі ұхуяңға саңғылаға кербет ұныр астыр станцияны көрді әтті. Манна күнге бір тұхынша көп ұғыр астынан тақсар, салғы оттур қодуғаларға тақсан үйіні өлгімін бәлетеді. Ол тәрі өтінен серен мөлсетер тегі көмөтінен ұны қалып бұттыра болып бұтынан мөлсеті үлі жоныңа тұхалаға көхінне. Әтімді алар оса авариятың кандидаттан оран әлігер ерігі бапыруға күйіскөт тұрбұтындан бұйылғаттан ұрасты станция тұтута хағалам бұта оран әлігер ерігінен қачы яқта. Оны мек өрініктен бұйылда қамдас шеді баратураның сығын үндіктік саналата. Тұтан күйіскөт әлігін дейті, екіті ғанчы хүйбекке ғылға олан қонжыта Онтон күн 2 сәңәргәр Илдархан Нүрбол ұғығар тенілеләті бұтығынан ұлыстағы корреспондент Роман Савинов көпсер. Нүрбол ұғығар сұрытын республикаға бағылыға Мархорюшка тұтылла тұрар муаста көрігіттен сағылата тұта атшылар үлі қайдақ барын херін сихилі кәпсәтілер етіне 6-ні 31 күнігәрдері әбейегі қаянды үліға келдері бүлденәрін әділдер. Салғы Айсен Николаевты қағасыватын дөхеттерін кітар көрісті отчуттар үлілері қайдақ барын херін білісті манатаханан миллиардтардың көрсіхуге ұлысы түттен нүрсеті үлеті күйіс қығытылдың арылағын тұрорыстылар етенінен нүрсеті систематикар саңарды үлеті барарын арылағын айдылар. Бүкінді аспыт сыллағы сақылғанда сөргітілі бүткөтер фабрикаты қарсырыттылар. Петсі фабрика өліхеттері республикаға бағылығыттан бұрдук атығылығыға субсидия кәмейін үддетіне тұрорыстылар. Бұйыл атығылығылықтақ сәтті хүсті онына бұрдуктарғар үптәрі тейбетін әттілер. Бұрдук бұтаттың әтті хүсті онына келіқті. Бұлырыңғы тағымға оңқылы отық бұтынан бүйімбірігін ағайыға ұлды бұт. Әбеткенні Айсен Николаев үйен арыптан ордық тұрорсылы бұт театр жетін тұтылды ұтын бәлеттер үйерулек түгенгі сырыттан маңына үйерулек бұхығы майғыға маңнайғы сыбайы түхәрілінді. Саңа театр 200 бүйін көрір местелек болу, әбейек Алроса Нүрба акцияда атығыламы түбін соты барты тұтылды. Бұл әдеққай солталақ күйтілек. Аңардас бігі театр, бұтыншы 1916 ғылла қаспыр театр, бігін үхіс сезон мұтын бітерді бейді. Ол тұққары күйтен келді бейді. Бігі самай жоллақ көмір, оттан онына тұтылдан таққы деметті әрелбе тұлақан. Нүрбол ұғығар үләлер сұрытын түмігір республика ағы бағылыға тұйықы хайстыбатын бұп ростарғар сүйбә мұнна ғытта. Манна үйт тұттары тұғар көрілділер үптен сағылан, қодуғалары қалаңды тұй бұп ростарғар тие көрділер. Манна Айсен Николаев бүлі ұмна ғығар от үйініте өлгімінен себәстен отты оңға ұлақан болғымты ұрыларын адылағын айды. Итені атын ұлыстарға көмә болар от өме оттанара надылағын тұғылады. Бұл айылға төкеметінен от үшігей. Олеген бігігі манына хоғытоқ бұл білу ұмнахын ұлыстыра бәлдерінірі бұқлыстырын бұхары-бұхары оқтақтыр. Кенілі білген республика әметі сұрқауы запас құддық отот тоқтақтыр. Бидді бәлдері че балтара келі бүйін түтін құддығы. Онына мен тобары өбілістілер. Үләгер сұры үтімігер қаз дөріттәк бұқлыстар көрілінілер. Итені протоколға кейділер. Маратаханан көрсі үтімігер Айсен Николаев кәтек сүйілі ғылғы ұнақ төбетігер субсидия көрілі үтігер тұстақ бұқлыст үйретілді сылжарын тұғылауыта. Онан бұқлыст сүйілі әқтір тұстарғар бұқарылындағына құрығыр муастағы әлбәтеге ұлақан төхі күз болу. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақтыл Винеті, Нүрба. Нүрба сұнтар үйе білуіні білу ұлыстарғар 6-9 тұхынша кәрінген кейі ғоты ғоқал ғырытты. Ол күрдіғі тегіне ақарда ғоны күсті ақтыл түйен сұнтарға дерелігіне ғал жаны тақсыбытын тұраттылар. Сақал кәмегер сәтті электрическай бұстағы станция ғотарақса Нүрба ұны үйе білу сұрық кварталларғар ғоты саппа сәтемінеттен қолба бұтыра. Білген рабочы бірге
Элен улугур тамтурдагы седех металл костурбай дахсыр проекттүрүлөн эсагалатлар мантенге септех оборудованияны берәчилер катанымны себе салыктатлар. Жалта теренем быйылгытан сагалан буланыр документтарын уроктар этенне экспертиза нагыктыр ол кенне тутар үлелер бахатчы барыктыра. 2-нче сүрбөй сылгаңгорон тахары толуру күһүнөн үлелен сагалыгы ол сыл темир урода бастакы партиятын уларытан оңурууга ыдыктыра. Экология түтнен улахан күчтәк үле бара торар дек кып. Элбәх чинчиләр бардылар. Оны тагылай бу манны барам бихи көрәбет. Бартын кайдак гынан бихи бу экология вопросы гар җәмәтәр гәбикәр улахан җәйтә хок барарын тогар ди. Посток инженерне кытта өксәле хәбит. Онтон терелте бетер физический сирей оңорор экономический хором ньютун толуер гая санах төрө томуктарга мие катчынан компенсация төлөнөр болууга. Төлөбүр бере деген министрдер кабинеттер оңорууга 2-нче 10 жылга ыйтылыбыт бүтүн Россиядагы берепискөдөр бүтүнөн. Дойдуга 316 тыгынча гая санах төрө томуколорор интен агым бергена коту уху клинуна Сибир сергер бар. Сирбайын костур багылыр үлө сүрүнөн итеңер ыйтылар. Кутталах уго нахачтылах масына соллары национальный проект итинен сахасыргер регионал солталах кебеи абалах онна алдан солларын туту салганар. Быйыл офсая алты биегер өбүнөктөрө горной онна меңе хаңалы солустаргар 31 километр усталах солу тутуктара. Кебеи масына солун сүрбес километрин алдан солун онна түгөнөр ага турур мостаны 2-нче сүрбес сылган орун бүтөрөр соруп турар. Отчетугар кебеи нэхлигин жана республика кийин улустарын кытта төгөрүк сыл себестэ хэритенне бүлүү федеральный суолга бахатчы тахсар кыхтаныктара. Маныха бүгүн республика суолларын үлеттен сайдытын тухунан тустах министерстве, предпринимательство, аты, эрген онна туризм министерстве кыда жүлестілер. Мунях кемигер сол инфраструктуратын сайынарыга нэхлектер суолларгар туристической ийыны кердийнен оруга мие болгон тоурулунна. Оттон куттала хуохон нахачыстыва лахмасына соллара национальный брае кетінен регионал солтала хуопсая сүй сүрбе 2 километр усталах айын солон оғылуға. Күн бүгін конкурс бүтен бару частактарга бедерачеттер бұхарылан тұралар. Элюнерске Джокускай чугахыгар хэтті кехелюляғ бұхалан тақсывынан хасын Джокускай коракка кутурған күне білдерілер. Сүтікті ақтарге дірін кутурғаны терден тұран маның бұхарыны мэр Сардана Ксентьев алынна. Бүгін кең қора территориядығар Россия оны саға сирен сударыстығыны бұлақтырын түхеректірі көх экранынан, радионан, аралжытар, сарытар берилері тоқтаторго культура тарелтелергер етені қабанына ақтырәхіні ғытартан тұттынарға ыңғыралар. Саха сирен сурналыстарын қолбоғыға бәғаға бол бұт репортердары тұтту түгені сурналыст бұрабын кәхейден бігергетір. Урқыт түгер маннық түбәлті тақса лігеті ден бірісі дәтілетір, санаттаққа аспыт күн бүліге екөте сүрбетті телеканал Устар бөліғын қорат бағылыған Нюргустан Афанасьев сайыбланетінің тұппыттыра. Бүлі қорат мэры журналыстары кытта кепсетертіне кастан мұд етене полицияның ғырбыт. Мана бені таққа мэр Нюргустан Афанасьев бұ сасқывын көржуіне дәбәкке қаманды челенін суқын сөбіті онына ағастық барастығынарын әрдәбіті. Журналистар бираптарын көмскүр тәлилте болар бит бүгетенен инникетин бу маннык вопростар көмскүр де кирер болганы бе билден туран Россия хоюхун журналистарын союхун юридическэ хылус патыгар онна журналистар бираптарын көмскүр кийин бар олор олорго үңсен кенер көмөлөргөр көмөлөрүнөн консультацияланбыт бу журналистар бираптарын халкы көмскүр бит. Сахасыргер бу күнгө дирелбек оголах ылаксаны сүрбехетте тыгынча болгону бу аксан мантанине эбилдер чинчилях. Ол курдук элбек оголах ыл статуун туунан республикатагы сокон улукка кирди саңа улар ыйлар туунан зехили Екатерина Мосова ырдатыр. Доминика Петровна үсоолах жекерген истиң ийрак далбар хотуна тапталдаг етем. Егоровтор икки кыралыра осколага угуяңы сылжаллар, онтон улахан уаллара студиен. Кини уан ал саахын туалатын кытта мүрүк аллара элбех оолоктор испиектериттен сотуллан этерге дылы бары чепчетииттен көрдү маппыттара. Элбех оолок жекергенге
тептетилер бар болар бит болар. Халыбыра субсидированный келер барар билеттеринен тоханык патын багарабыт. Онна коммунальный төлөбүрдөр тептетилер болалар болар деген. Жаманыха элбек оолагылар статустарын туунан саңсак кон күйгер кирен кеккелери дагысты. Чапчылан эттекке жие келген улахан огото күнүскү уракка үйренер, эветер армияга сулуспалыр болгана кини сүйбө үхүн тулур дери төрөпүттөрү элбек оолагтарга кийселлер. Социальный каралта управленияларга эбетер МФЦ-нөңү, Е-Якутия портал-нөңү документтерден тутарыкка төнсөп, оннерден эллерден сайбылыңагы, оготоробутун туунан тоо сурук, күнүскү өттүнөн үрөккө хатыгар үрөннөрүн туунан справка, онна армияга сугушпалырын туунан эме справканы да. Саңа бередекке олугуран жекергеттер социальный көмөнү салгы туган ыктырам, холобур угилинтен көтөр алынан чепчетилех билетинен аяндыктырам. Оскола форматын эми тому ылаларга пособие ананыга, спортивный сааларга, театрдарга, музейдерге оголоро башка сылжактырам. Саңа сүрени бес оголоо пистерковтор эми Сергей истибиттер. Сагалар ургуркатан элбек оголоо болдулар да, бес ого маанавар улут Олох норма курдук эле. Анан тон бахолох кылдары государство төттөн эбил бар болара дагы бере биллах. Кайда гыл эреле үрүтө күңү көрдөрбүт ичаттара оголорум. Ол кылан баран кинлери сүйөктүргөр туруу үгүстүбүктөх. Анан саңсак кон олохо кийбитем жекергеттерге биге тирек болууга. Екатерина Амосова, Ильяс Рыметиков, Ольга Шипилова, Петр Аргунов, Усалдан Чапускай. Бой сагаланыгыттан дойдурнун үй тахалыгы магаһын долбуругар урарга саңа дебилелектомута. Мантанантах үй тахалык сыта сол булдубут боллагана нукаптак сурукта хатланыктах. Манды булар ийе тылахачы бейтер сөптү бехер продукцияны таланыларга төхү болар. Роспотребнадзор эле хетерхетинер биттеринен кийин коракка аты эрген точкалара бур дебиле толору тутухаллар. Жукускайга жатай чугахакар огурочут Григорий М. Кахайствотугар сибейхэй бэй продукциятын жарман катнарыйдылар. Мана помидору, огурсуну, кабачогу, баклажаны, уона датын огуротахан чепчеки санаатлыхы қосет. Итэйн тэнгэ атылхачылар чугастағы хонуттан бағарбыт огуротахан таланылықтыра. Санаттаққа Григорий М. Олунан кыттыгас кахайствалара урукухылырга бир теплит савит боллағана билеген 200 гектарга таян сытар улахан кахайствова. Курсы сената бен, кабачок бен, капыста бен. Рахам бол бутах чехтым барабын. Чабу баклажан балтыра мэхэх. Зеленнер барата бен не пашоктара. Помидор. Икки мэхэх. Капыста бен эмэ. Сэ тыквалар үйнэхтэрэ, кукурузалар, сэдэ бэлэн тахсар продуктлары элбэх. Бүгүнкү сонун мутитинник биги бери битин көтүтүмөн этеңге болун көрсө кадири.